جمعنا وإياكم في بيت من بيوته ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يتكرم علينا وعليكم بمغفرته ورحمته والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى أهله وأصحابه والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Terima kasih kepada pengurusi majelis, kepada barisan pengurusan masjid yang saya hormati, hadirin dan hadirat, keberadaan kita di rumah Allah Subhanahu wa taala menjadi tetamu kepada Dia. Dan menjadi hak kepada masjid melalui kedatangan kita, selain daripada menunaikan salat 5 waktu, adalah untuk kita mengambil manfaat ilmu. Tajuk pembahasan hari ini adalah memperbahaskan tentang salah satu ayat di dalam Al-Quranul Karim tentang kecintaan kita kepada Rasulullah berbandingkan dengan kecintaan kita kepada selain Rasulullah. Tajuknya adalah Rasulullah, cinta tiada tandingan. Tajuknya luar biasa. Di dalam syariat Islam, rasa cinta ini terbagi kepada 2 bahagian. Ada cinta semula jadi, namanya cinta fitrah. Ada cinta yang perlu kita wujudkan dengan kita berusaha, supaya cinta itu wujud dengan usaha kita. Cinta semula jadi, seperti cinta kita kepada harta, cinta kita kepada keluarga, cinta dalam hubungan suami istri, cinta kepada anak, cinta kepada orang tua. Kesemua itu adalah cinta semula jadi, fitrah. Orang lahir akan cinta pada orang tuanya, orang tua akan cinta pada anaknya, pasangan dengan pasangannya. Cinta seperti ini disebut oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim, zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al-muqantarati minadh dhahabi wal fiddati wal khailil musawwamati wal an'ami wal harth dzalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Diperhiaskan kepada manusia cinta, suka kepada hal-hal yang terkait dengan fitrah manusia tentang hawa nafsu. Kepada perempuan, cinta kepada anak, cinta kepada harta, emas ataupun perak, kepada kendaraan, kalau dulu onta, kalau dulu kuda, kalau dulu keledai, sekarang basikal, motosikal, kereta, helikopter, private jet, semua transport itu yang dicintai oleh kita sebagai manusia. Dan cinta kepada hal-hal yang bersifat tanaman, hijau, keindahan. Kemudian diakhiri oleh Allah kecintaan itu, zalika mata'ul hayatid dunya, tapi itu hanya terhad kepada dunia sahaja. Wallahu indahu husnul ma'ab. Allah memiliki yang lebih indah, Allah memiliki yang lebih baik, Allah memiliki yang lebih cantik. Dan di sini Allah Subhanahu wa taala meletakkan tentang adanya cinta semula jadi, yang itu adalah wajar orang bila memiliki rasa cinta kepada apa yang disebutkan tadi. Tetapi cinta yang kedua ini adalah cinta yang mencabar, cinta yang perlu kita usahakan, cinta yang perlu kita wujudkan. Kalau itu tidak ada, kita perlu adakan. Kalau tidak ada, nasib kita berbahaya di dunia dan juga di akhirat. Karena yang kedua ini cintanya cinta ibadah.
Yang kedua ini cinta mengukur kita punya iman. Yang kedua ini cinta yang menunjukkan kualiti keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya, mesti mewujudkan cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Di saat Sayyiduna Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah mengatakan, "Ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min waladi wa walidi wan nasi ajma'in illa nafsi." Katanya, wahai Rasulullah, saya ini cinta kepada engkau lebih daripada cinta saya kepada anak saya, lebih daripada cinta saya pada orang tua saya, lebih daripada cinta saya pada semua manusia, kecuali diri saya sendiri. Saya masih lebih sayang saya punya diri. Bukankah sudah cukup tinggi level cinta ini yang lebih daripada segala-galanya? Cuma dirinya sendiri. Aku lebih sayang diri aku, nyawa aku, hidup aku. Kata Nabi mengatakan, laisa ba'du ya Umar. Kalau belum cukup wahai Umar. Oh, kaif? Kita mesti korbankan kita punya nyawa ini untuk Nabi. Ya, kita korbankan kita punya kehidupan ini untuk Nabi. Ya, karena pada hakikatnya kecintaan kepada Nabi itu iman. Kecintaan kepada Nabi perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Yang tidak sempurna iman seseorang melainkan mencintai Nabi lebih hatta daripada dirinya sendiri. Kemudian kata baginda Rasulullah SAW, belum cukup wahai Umar. Sayyidina Umar muhasabah, berfikir sekali lagi berkenaan dengan maksud Nabi belum cukup. Lalu mengulang balik kata-katanya, ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min walidi wa waladi wa nasi ajma'in wa min nafsi allati baina jambayya. Ya, sekarang aku cinta pada engkau lebih daripada orang tua, anak dan seluruh manusia termasuk diriku sendiri. Nabi bersabda, al-ana ya Umar, sekarang wahai Umar. Apa makna pada kata-kata Nabi mengatakan belum cukup dan mengatakan sekarang wahai Umar? Apanya belum cukup dan apa maksudnya sekarang? Di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Tidak sempurna iman kamu. Penafian kesempurnaan iman. Belum cukup iman. Tak lengkap iman. Apa yang akan berlaku kepada seseorang kalau imannya tidak lengkap? Umpama orang akan terbang dengan satu sayap, tidak mungkin ia mampu. Belum cukup iman kamu. Sehingga aku lebih disayangi, lebih daripada ayahnya atau orang tuanya, lebih daripada anaknya, lebih daripada semua manusia, dan lebih daripada dirinya sendiri. Ketika Nabi mengatakan laisa ba'du kepada Sayyidina, belum cukup wahai Umar, maknanya iman kamu belum cukup. Selagi masih engkau mencintai dirimu lebih daripada kecintaanmu kepada aku. Setelah Sayyidina Umar mengatakan engkau lebih aku cintai berbandingkan diriku, Nabi mengatakan al-ana ya Umar, sekarang sempurna engkau punya iman. Antara pembahasan tentang cinta tabi'i, nature, fitrah yang ada pada manusia, cabaran paling berat kepada kecintaan ini adalah mewujudkan cinta kepada Allah dan Rasulnya dengan mengorbankan cinta kita yang fitrah tadi. Mengedepankan cinta kepada Nabi lebih daripada kecintaan kita kepada keluarga, harta dan lain sebagainya. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan 8 cabaran kepada orang yang cinta kepada Nabi. Jadi cinta kepada Nabi bukan slogan. Cinta Rasul bukan banner.
Cinta Nabi Muhammad bukan poster. Cinta Nabi Muhammad bukan tajuk. Tapi cinta Nabi Muhammad praktikal. Cinta Nabi Muhammad cabaran. Cinta Nabi Muhammad amanah. Cinta Nabi Muhammad hak yang ditetapkan oleh Allah kepada hambanya untuk mencintai insan yang diperintah oleh Allah untuk kita mencintainya lebih daripada segala-galanya. Dan itu ukuran kita punya iman kepada Dia Subhanahu wa ta'ala. Di dalam Al-Quranul Karim 8 cabaran yang menjadi cabaran kepada kita dalam mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katanya, qul, katakan wahai Rasulullah Muhammad, in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu innallaha la yahdil qawmal fasiqin. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, perintah dari Allah Subhanahu wa ta'ala, Nabi menyampaikan saja. Nabi disuruh oleh Allah menyampaikan, qul, yang perintah Tuhan, yang memiliki alam semesta, yang memiliki kita punya nyawa, yang memiliki kita punya umur, yang memiliki apa yang kita miliki. Kita punya harta, tapi yang memiliki kita dan harta adalah Allah. Kita ada pasangan, yang memiliki kita dan pasangan kita adalah Allah. Kita ciptaan Dia. Kita ada anak, yang memberi anak kepada kita adalah Allah. Kita memiliki rumah, yang memudahkan kepada kita untuk berfikir, dapat rezeki, cari duit, beli rumah, boleh masuk. Yang beri kaki, yang beri kaki untuk masuk dalam rumah adalah Dia Subhanahu wa ta'ala. Apa yang kita punya? Tak ada. Kita makhluk dicipta oleh Allah Subhanahu wa ta'ala mengikut kehendak Dia. Abdun ma'mur, hamba hanya taat dan perintah kepada sayyidih, kepada tuannya. Itu hakikat manusia. Katanya, qul, katakan wahai Rasulullah Muhammad kepada umat manusia, kalau orang tua kamu, kalau anak kamu, kalau saudara kamu, kalau pasangan kamu, kalau keluarga kamu, kalau harta yang kamu dapatkan, kalau perniagaan yang kamu risau kamu rugi, dan kalau rumah yang kamu diami, 8 ini ahabba ilaikum, lebih kamu cintai berbandingkan Allah dan Rasulnya serta jihad di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Fatarabbasu, warning dari Allah, peringatan tegas dari Allah. Fatarabbasu, yakni kalau bahasa sekarang itu awas lo ya, macam tu. Ancaman tu membuat orang jadi apa agaknya yang akan berlaku tu. Kalau budak kecil bagi tahu kepada awas, ya ikut kapasiti dia, mungkin pukul sikit, mungkin ambil batu kecil, dia tak mungkin ambil batu besar. Tapi kalau bagi ancaman orang yang lebih dewasa, maka mungkin ancamannya lebih berat. Kalau orang bagi ancaman ada orang yang ototnya kuat itu, karena tumpuk dengan dia boleh hilang gigi. Kalau dia orang yang kejam, punya kuasa, zalim seperti Firaun, dia boleh hilangkan kita punya nyawa. Tapi kalau ancaman dari Allah Subhanahu wa ta'ala, siapa boleh bayangkan ancaman dari Allah? Fatarabbasu. Allah berfirman demikian, Tuhan berkata demikian, fatarabbasu, hati-hati kamu, tunggu hukuman aku. Kalimat ancaman ini memberitahukan betapa seriusnya berhadapan dengan cinta kepada Allah dan cinta kepada Rasul, berbandingkan 8 perkara ini yang menjadi cabaran kepada kita, yang tak seorang pun daripada kita kecuali cinta dan sayang kepada 8 perkara ini. Artinya 8 ini adalah cinta tabi'i, nature, semua kita suka. Tapi sejauh mana kita mahu memahami cinta kepada Allah dan Rasul,
dengan 8 perkara ini supaya seimbang, supaya tidak dirugikan. Yang mendahulukan cinta kepada 8 perkara ini akan kehilangan pemberian yang teramat berharga, yaitu kesempurnaan iman dan selamat dunia akhirat. Yang mengedepankan cinta kepada Rasul bukan hanya dapat 8 perkara tadi yang disebutkan di dunia, tapi dapat 8 perkara itu akan pahalanya nanti di akhirat. Kalau begitu cinta Allah dan Rasul ini boleh dapat cinta yang semua tadi disebutkan 8, faidahnya akan didapat nanti di akhirat. Betapa kita akan beruntung kalau mengedepankan cinta kepada Allah dan Rasulnya dengan dapat kebaikan di dunia, juga dapat kebaikan di akhirat. Dan dalam hal ini, mana boleh akan berfikir, aku lebih baik cinta pada dunia lah, tapi tidak ada apa-apa di akhirat dia akan dapat. Oh, aku cinta kepada Allah dan Rasulnya, dapat cinta di dunia tadi, dapat juga pahala di akhirat. Orang akan berakal, dia akan cinta kepada Allah dan juga Rasulnya. Jadi macam mana? Tak boleh ke cinta kepada orang tua, cinta kepada harta, cinta kepada pasangan, cinta kepada rumah, cinta kepada bisnis. Ayat ini ingin membicarakan tentang keseimbangan, at-tawassut. Keseimbangan di dalam hidup diukur dengan iman dalam kita berinteraksi dengan 8 perkara ini, dengan didasari cinta kepada Allah dan juga cinta kepada Rasul. Cabaran yang paling menjadi cabaran kepada kita dalam hidup ini adalah cabaran cinta. Tahukah kenapa Nabi Ibrahim alaihissalam diuji oleh Allah untuk sembelih anaknya? Tahukah kenapa Nabi Ibrahim diuji oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berpisah dengan istrinya Siti Hajar di tempat yang tiada sumber kehidupan pada waktu itulah, ketika ditinggalkan Siti Hajar biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram di Mekah, tapi Mekah waktu itu belum ada Tawaf, belum ada Ka'bah, tak ada makhluk pun waktu itu yang tinggal di sana. Tanah terbentang, gunung, batu, tak ada sumber kehidupan. Diletakkan di situ kemah kecil, makanan cukup, tinggalkan oleh Nabi Ibrahim. Leish. Kenapa? Adakah hati seorang lelaki sebagai suami tinggalkan di sini seorang-seorang kat situ? Dengan anak kecil masih menyusui dengan bekalan yang cukup hanya beberapa hari, tinggalkan macam tu je. Tak bolehkah ada pembantu yang dihantarkan supaya khidmat, tolong ke, sediakan, cari makan ke, ada lelaki, seorang perempuan dengan anak kecil? Akal mana kita akan berfikir ada seorang lelaki akan berbuat demikian? Secara akal fikiran waras, susah kita nak paham begitu. Tapi karena ini Tuhan suruh. Nabi Ibrahim diuji oleh Allah kahwin tak ada zuriyah dengan Siti Sarah pada awalnya. Kemudian kahwin dengan Siti Hajar, dapat zuriyah. Mula Nabi Ibrahim seronok. Sekian lama menunggu, dapat anak, sudah bermain dengan anaknya seronok. Datang firman Allah Subhanahu wa taala, Ibrahim, bawa engkau punya anak, engkau punya istri, letakkan di tempat yang tidak sumber kehidupan. Tengah seronok lagi. Cabaran, diuji perasaan cinta tabi'i, cinta nature, cinta fitrah dengan perintah Allah Subhanahu wa taala. Mana yang kita lebih dahulukan cinta? Mana yang lebih mengajak kepada kita berkorban antara dua ini? Pada istri dan pada anak memang kita suka. Taat kepada Allah meninggalkan istri dan anak itu yang kita tak suka. Tapi mana yang kita dahulukan? Nabi Ibrahim alaihissalam letakkan anaknya, istrinya dengan bekalan yang cukup, ditinggalkan tanpa menoleh ke belakang lagi. Terus khalas. Ya Ibrahim, kau tinggalkan di sini, kata Siti Hajar mengatakan, kau tinggalkan aku seorang dengan anak ini dengan tempat yang tak ada sumber kehidupan. Adakah ini kehendakmu atau perintah daripada Tuhanmu? Di sini iman bermain antara apa yang boleh dibuat oleh manusia dan apa yang dibuat oleh Tuhan.
Kata Nabi Ibrahim tanpa menoleh, kalau Tuhan yang suruh, Allah yang suruh. Kata Siti Hajar, idzan la yudayyi'ana, kalau begitu Allah tidak akan mengabaikan kami. Yakni dengan kata lain, aku lebih percaya dengan jaminan Allah berbandingkan engkau wahai Ibrahim. Kalaupun aku hidup bersama dengan engkau, dengan aku hidup di sini bersendirian, dengan jaminan daripada Allah untuk aku dilindungi, aku lebih merasa aman bersama dengan anakku bersendirian di tempat tak ada sumber kehidupan berbandingkan aku dengan engkau. Iman yang tiada tandingan untuk dibandingkan dengan sesiapapun juga Allah Subhanahu wa taala. Pergi Nabi Ibrahim, lalu di belakang bukit katanya, Rabbi, wahai Tuhanku, aku tinggalkan anakku dan keluargaku biwadin ghairi zar'in inda baitikal muharram, di rumahmu yang tempat yang tak ada sumber kehidupan. Jaga dia, jadikan orang yang beribadah kepada Allah. Doa menjadi kekuatan kepada Nabi Ibrahim untuk dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Makkah itu sekarang, Ka'bah itu hasil daripada cinta. Makkah yang makmur sekarang adalah simbol kejayaan seorang yang mendahulukan kecintaan kepada Allah lebih daripada keluarganya sendiri. Akhirnya apa yang berlaku? Balik lagi jumpa dengan keluarganya, sampai hari ini dikekalkan. Kita pergi Ka'bah, tengok Ka'bah, ini Ibrahim yang bangun dengan Ismail. Kita pergi Hijr Ismail, kita ingat Nabi Ismail letakkan di sini. Kita pergi makam Ibrahim, itu batu. Apa kita nampak pada makam Ibrahim? Batu. Berapa size-nya dia punya keselipar ini. Kita bukan mau melihat berapa size. Allah perintahkan kita salat itu bila berhadapan dengan Ka'bah untuk mencari titik yang tepat dengan makam Ibrahim. Depan kita ada Ka'bah dah. Apa pasal Allah Subhanahu wa taala suruh kita cari makam Ibrahim untuk dijadikan tempat kita menghadap? Walaupun hadap Ka'bah jugalah, wattakhidhu min maqam Ibrahim musalla. Bukankah orang kadang berebut itu kan salat di belakang makam Ibrahim? Kita jangan buat macam tu. Kalau tempat tawaf sekarang nanti kena hentam orang tengah tawaf, boleh berbahaya. Cari jauh-jauh sikit. Tapi intinya ayat itu, kenapa kita disuruh untuk solat di belakang makam Ibrahim sementara Ka'bah ada depan mata? Kalau bukan ingin mengajarkan kepada kita simbol orang yang berkorban untuk Allah Subhanahu wa taala, walaupun mengorbankan cinta fitrah dan cinta yang nature yang ada kepada Nabi Ibrahim. Sekian lama terpisah daripada keluarganya, balik pergi Mekah. Ismail sudah mula beranjak remaja. Allah turunkan firman-Nya melalui mimpinya. Katanya mengatakan kepada Nabi Ismail, ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuk fanzur madza tara. Wahai anakku, aku bermimpi. Dari mimpinya para anbiya wahyu. Aku bermimpi kalau aku sembelih engkau. Hanya aku diperintahkan untuk sembelih kepada engkau. Fanzur madza tara. Apa pendapatmu? Baru lepas rindu, baru lepas jumpa. Yang itu, yang sebelumnya baru dapat anak, suruh pisah. Ini baru jumpa, sekian lama sudah terpisah, dah beranjak remaja Nabi Ismail. Diperintahkan dengan dugaan yang lebih dahsyat. Apa itu? Sembelih. Mana ada orang mau sembelih? Bukan sembelih orang, dia sembelih anaknya sendiri. Cabaran apa yang luar biasa ini? Makanya kita berdoa kepada Allah jangan diuji oleh Allah dugaan yang kita tak mampu. Ini cabaran Nabi Ibrahim super luar biasa. Kata si Nabi Ismail, ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin. Wahai ayahku, tunaikan apa yang diperintah oleh Allah kepada engkau. Baik. Nabi Ismail tak sayang ke kepada nyawanya? Sayang. Mana dia tak sayang kepada nyawanya sendiri? Tapi kena iman yang mengedepankan apa yang Allah suruh berbandingkan kepada selain daripada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Selain daripada Allah dan Rasulnya, nomor 2, nomor 3, nomor 4. Allah dan Rasul yang pertama.
Kata Nabi Ismail, tunaikan apa yang diperintah. Engkau mengorbankan perasaan sayangmu kepada aku mentaati perintah Allah, aku korbankan nyawaku untuk ditunaikan sebagaimana Allah perintahkan engkau tunaikan. Engkau taat, aku pun taat. Engkau korban perasaan, aku korban nyawa. Kan ini ujian mana yang kita dahulukan, Allah atau katanya punya diri? Pergilah Nabi Ibrahim, dibawa pergi ke Mina, yang sampai hari ini diingati simbol semua itu. Kita pergi sa'i Safa dengan Marwah, siapa yang kita ingati? Siti Hajar. Kita buat amal ibadah korban dekat Mina situ. Kenapa di Mina? Kenapa tidak buat di di tempat yang lain? Buat di mana itu? Kebun kurma ko. Kenapa pergi mesti ke Mina situ? Sebab Nabi Ibrahim buatkan situ. Dikatakan Mina daripada minyah. Apa itu minyah? Pertumpahan darah. Amal ibadah korban tu. Daripada mana ibadah korban disyariatkan hingga hari ini? Itu bukan terjadi kepada Nabi kita, Nabi Ismail. Ya, Nabi sebelum Nabi Muhammad SAW. Kita beriman, tapi kita bukan diutus sebagai umat Nabi Ismail. Tapi diingati perjuangan itu. Sampailah di Mina, diletakkan oleh Nabi Ibrahim, posisinya di wajahnya dibalik ke bawah macam tu. Falamma aslama wa tallahu lil jabin. Kalau mereka kedua sudah pasrah, taat pada Allah untuk tunaikan, wajahnya dibalik ke bawah macam ni. Jadi akan diletakkan di sini. Tak sanggup nak tengok, nak bayangkan macam mana. Muka tengok berhadapan macam tu, ada pisau di atas. Faham dong, saya letakkan di, pisau di atas. Wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya. Ibrahim khalas, engkau dah tunaikan perintah Allah Subhanahu wa taala. Wa fadainahu bi dhibhin azim, digantikan dengan binatang kurban daripada syurga dibawa oleh Jibril alaihi salam, simbol kejayaan Nabi Ibrahim di dalam menunaikan cintanya kepada Allah Subhanahu wa taala lebih daripada kecintaannya kepada anak dan juga kepada istrinya. Demikian cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, jika orang tua kamu yang pertama berbicara tentang hubungan kasih sayang antara orang tua dengan anak, yang ia menjadi satu cabaran yang berat bagi orang tua dan cabaran yang berat bagi anak. Cabaran yang berat bagi anak tentang baktinya pada orang tua. Yakni sejauh mana anak itu berbakti kepada orang tuanya. Sejauh mana anak mengungkapkan rasa cintanya kepada orang tuanya dengan bakti pada orang tua. Membicarakan bagaimana anak mencintai orang tuanya bukan cinta tabi'i, tapi cinta juga taat kepada perintah Rasulullah bagaimana mentaati orang tua. Supaya kita terlepas daripada cinta yang nature kepada cinta yang taklif. Kenapa saya mesti sayang kepada orang tua saya? Ya, selain dia orang tua saya yang saya sayangi secara fitrah, ia adalah orang tua saya yang agama saya suruh saya bakti kepada dia. Sehingga berbakti kepada orang tua bukan dasar cinta semata-mata, tapi kerana perintah daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Birru aba'akum tabirrukum abna'akum wa'fu ta'ifu nisa'akum. Berbaktilah kamu kepada kedua ibu bapa kamu, niscaya akan berbakti kepada kamu anak-anak kamu. Dengan demikian, berbakti kepada orang tua dasarnya bukan hanya sekedar kita cinta secara semula jadi, tapi karena ia adalah merupakan satu perintah daripada Allah dan juga daripada Rasulnya untuk berbakti kepada kedua orang tua. Kalau orang tuanya tak betul, kalau orang tuanya tidak mendidik, kalau orang tuanya tidak menjaga, kalau orang tuanya biarkan, kalau orang tuanya tidak memberi nafkah, kita perlu bakti juga ke? Perbedaannya, bila itu diukur dengan cinta secara fitrah, orang tua aku tak jaga aku, untuk apa aku jaga dia? Dia tak bagi nafkah kepada aku, untuk apa aku bagi nafkah pada dia? Dia tak perhati kepada aku, untuk apa aku perhati kepada dia? Syariat kata,
Cinta kepada Nabi kata, bakti kamu kepada orang tua kamu walaupun orang tua kamu tidak tunaikan hak kamu. Cukup menjadi hak orang tua kita bakti kepada dia kerana dia kita ada. Keberadaan kita di atas muka bumi ini sebab dia menjadi wasilah, dia menjadi sebab. Isteri baginda Rasulullah bernama Ummu Habibah. Ibunya tidak beriman waktu itu. Ibunya datang ke rumahnya. Isteri Nabi ragu-ragu, macam mana nak layan ibu aku tak beriman. Kemudian setelah pergi, istrinya, ya Rasulullah, ibu aku datang tadi dan dia dalam keadaan musyrik. Aku masih boleh ke berbakti kepada ibu aku? Katanya, bakti kamu kepada orang tua kamu. Jangankan orang tuanya yang hatta bukan Islam pun juga tetap diperintahkan hormat kepada orang tua selagi tidak melanggar kepada syariat yang dibawa oleh Nabi Muhammad. Imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wala tanharhuma wa qul lahumā qawlan karīmā wa in jahadaka ala an tusyrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Kalau orang tua kamu memerintahkan kepada kamu melakukan perbuatan bermaksiat, kamu jangan taat pada dia, tapi tetap kamu hormat, tetap kamu sayang, tetap kamu berikan respect kepada orang tua kamu. Dalam hal ini kita diperintahkan untuk menghormati orang tua bukan disebabkan oleh kerana nafkahnya, karena dia adalah orang tua kita. Cabaran antara cinta kepada Allah dan Rasulnya ketika berhadapan dengan orang tua, sejauh mana kita berbakti kepada dia, baik ketika dia tunaikan hak kita atau tidak tunaikan hak kita. Di akhir zaman, yang banyak berlaku adalah derhaka kepada orang tua. Yang kedua, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum, anak. Saya berikan contohnya pada Nabi Ibrahim sebentar tadi, bagaimana dugaan cinta kepada anak. Bagi orang tua, tidak ada yang lebih membanggakan kepada orang tua melebihi daripada anaknya. Kadang-kadang orang tua lebih excited berbanding dengan anaknya kalau dapat 9A. Yang sekolah anak, yang dapat 9A anak, yang seronok orang tua. Dia bagi tahu kepada semua orang, anakku, anakku, anakku. Dia bangga. Akan tetapi dalam kecintaan kita kepada baginda Rasulullah dan cabarannya dengan kecintaan kita kepada kita punya anak adalah sejauh mana kita mendidik anak sesuai dengan apa yang disuruh oleh Rasulullah, sebagai bukti kalau cinta kita kepada Rasulullah dapat dibuktikan melalui sikap kita, kecintaan kita kepada kita punya anak. Supaya sekali lagi tidak menjadikan cinta kita sebagai orang tua kepada anak hanya kepada fitrah dan naluri sahaja, melainkan adanya campur tangan daripada tunjuk ajar Nabi Muhammad bagaimana mendidik kepada anak-anak, supaya kita dapat buktikan cinta kita kepada Nabi dalam mendidik kepada anak-anak. Bimbingan Rasulullah terhadap orang tua yang cinta kepada baginda Rasulullah, katanya, adibu awladakum thalatha khisal. Ajarkan kepada anak kamu 3 perkara. Cinta Nabi kamu, cinta ahli keluarga Nabi kamu, dan membaca Al-Quranul Karim. Diajarkan subjek namanya subjek love. Bukankah cabaran zaman kita sekarang ini anak-anak suka bully, anak-anak menantang, anak-anak kasar, anak-anak kaku. Dengan pergaulan dan lingkungan yang banyak mempengaruhi karakter anak, cara berfikir anak, sehingga kita dengar cerita dekat surat kabar macam-macam, anak tikam orang di sekolah, anak baru ini kejadian dekat negara jiran kita, anak pergi ambil pistol timbak sekian ramai orang dekat sekolah. Apa cerita ini? Di mana silapnya? Apa masalahnya? Dia anak itu masih kecil. Tarbiyah, rumah yang mesti menerapkan silibus kepada anak-anak
untuk dididik dengan perasaan cinta, bukan cinta disuap ketika lapar, bukan diletakkan ubat ketika sakit, tapi ditanamkan rasa cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan orang-orang yang baik untuk dia terdidik memiliki karakter yang baik. Cinta kepada anak. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, jika orang tua kamu dan anak kamu. Yang kedua, cabaran bagi orang tua adalah anak. Tadi cabaran anak adalah orang tuanya. Yang ketiga, saudara kamu. Katakan Rasulullah Muhammad, orang tua kamu, anak kamu, saudara kamu. Saudara di sini boleh jadi saudara seayah seibu, saudara seayah, saudara seibu, atau saudara yang bersifat kawan. Sejauh mana kita mahu mendahulukan kecintaan kita kepada kita punya saudara dengan kecintaan kita kepada Nabi Muhammad SAW, cabaran kepada kita tentang huququs suhbah wal ukhuwah, tentang hak persahabatan, tentang hak persaudaraan. Baginda Rasulullah SAW beliau bersabda, al-muslim akhul muslim, seorang muslim bersaudara dengan orang Islam. Apakah bukti persaudaraannya? La yadhlimuhu, tak boleh zalim. Wala yakhdhuluhu, tak boleh serahkan saudara kita kepada musuh. Wala yakdhibuhu, tak boleh berdusta kepada kita punya saudara. Kemudian bihasbi imri'in minasyarr ayyahqira akhahul muslim. Cukup seorang itu melakukan kejahatan bila merendahkan orang Islam yang lainnya. Persahabatan, persaudaraan tidak hanya menjadi slogan, tetapi ada praktikalnya. Tidak zalim, tidak tipu, tidak khianah. Justru yang dilakukan adalah sebaliknya. Yang keempat adalah wa azwajukum. Ini tadi orang tua, anak, saudara, kemudian pasangan. Antara kita dengan pasangan sebagai suami istri, mana yang kita dahulukan? Perasaan sayang kita kepada pasangan kita, atau pasangan kita kepada, atau sayang kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Daripada awal saya jelaskan bahwasanya kecintaan kepada Nabi bermakna membimbing kepada orang yang kita sayang, supaya kita dapat hikmah sayang itu dengan keluarga, dengan berkat sayang kepada Nabi kita dapat dua-dua, dunia dan juga di akhirat. Sejauh mana kita sayang kepada kita punya pasangan ketika berada di dunia ini, dan apa bentuk sayangnya? Belikan dia kereta, atau belikan dia emas, perhiasan, atau happy birthday punya hadiah yang surprise, atau apa yang kita nak berikan kepada kita punya pasangan pada ungkapan cinta kita kepada dia. Di dalam Al-Quranul Karim Allah menceritakan tentang kasih sayang antara pasangan dengan pasangannya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, ya ayuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina 'alaihinna min jalabibihinna dzalika adna ay yu'rafna fala yu'dzain. Wahai seorang nabi, perintahkan kepada kepada istri kamu, kepada anak-anak perempuan kamu, kepada kaum wanita untuk mereka menggunakan kain yang menutup kepala mereka. Sayang kepada istri, perintahkan pakai tudung. Sayang kepada anak perempuan, perintahkan tutup aurat. Itu sayang. Tak apa, yang penting aku percaya dia boleh selamat jaga kat luar. Awak beriman tak dengan Allah, dengan Rasulnya? Ini kan firman Dia Subhanahu wa taala. Ini kan suruhan Nabi SAW ketika baginda berjumpa dengan Siti Asma, pergi datang rumah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, dibuka pintu oleh Siti Asma. Siti Asma ini adik ipar Rasulullah SAW, saudari Siti Aisyah. Ketika itu Siti Asma berpakaian biasa yang dipakai oleh wanita di rumah, yang bagi orang yang ada dalam rumah sebagai muhrim pakaian itu biasa, tapi bagi yang bukan muhrim kena tutup lebih. Maka Nabi menanggalkan pandangannya, ya Asma, orang perempuan kalau sudah baligh maka tak boleh nampak pada tubuh badannya kecuali ini dan ini, wajah dan juga telapak tangan, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
cinta kepada Nabi. Terhadap pasangan kita dan anak perempuan kita, perintahkan kepada mereka untuk taat kepada Allah dan Rasulnya dalam menutup aurat. Hada kepada keluarga. Nabi sendiri disuruh oleh Allah SWT, perintahkan kepada anak kamu tutup aurat. Perintahkan kepada istri kamu tutup aurat. Bukan orang lain, tapi anak istrinya Nabi dulu disuruh oleh Allah SWT supaya menjadi contoh kepada yang lainnya. Ini yang keempat. Yang kelima, wa amwalun iktaraftumuha, harta yang kamu cari. Kita semua dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala, perintahkan bekerja, mencari rezeki. Cuma kita ada panduan dalam mencari rezeki kalau kita cinta kepada Nabi Muhammad SAW. Bukti kecintaan kepada Nabi Muhammad dalam harta yang kita miliki memastikan daripada mana sumber harta itu dan kepada apa kita guna itu harta. Kecintaan kepada Nabi Muhammad tidak boleh diterjemahkan dengan kita tidak peduli duit daripada mana dan digunakan untuk apa. Halal ke, haram ke. Bukankah dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, tidak akan tergelincir kaki orang nanti di hari kiamat kecuali akan disoal 4 perkara. Tentang umurnya, tentang masa mudanya, tentang ilmunya, tentang hartanya. Dari 4 ini, bahagian harta, min aina iktasaba wa fima anfaqa. Dari mana ia dapat? Kepada apa ia guna? 2 hal. Yang lain 1 saja. Umur ditanya umurnya, sehat tanya sehatnya, kemudian ilmu tanya engkau dah beramal atau tidak, tapi harta 2. Dari mana? Kepada apa? Supaya orang memerhati bukan hanya sumber dapatnya duit itu halal atau tidak, tapi juga memerhati kepada apa ia guna. Oleh sebab yang demikian, baginda Rasulullah SAW bersabda, talabul halali faridatun, mencari rezeki yang halal satu kewajiban. Pada masa yang sama Allah Subhanahu wa taala berfirman, wala tubadzir, jangan kamu membazir, tabdzira, kulu washrabu wala tusrifu, innallaha la yuhibbul musrifin. Silahkan makan, silahkan minum, tapi jangan membazir. Boleh cari banyak duit, silahkan. Nak jadi jutawan, nak jadi bilioner, silahkan. Macam mana kita boleh dapat duit banyak? Tahu tidak bahwasanya di dalam dalam doa Nabi Muhammad SAW kepada Anas bin Malik, ibunya datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, doakan anak saya ini. Kata Nabi, Allahumma katsir malah, banyakkan duitnya, ampunkan dosanya, banyakkan keturunannya. Anas bin Malik punya anak 100 lebih, satu kampung dia. Cucunya jangan tanya. Yang meninggal di masa hidupnya 70 orang daripada anaknya. Dia panjang umur 100 lebih, Anas bin Malik. Duitnya banyak. Kenapa Nabi doakan Anas bin Malik banyak duit? Supaya kita tidak memahami orang Islam mesti tak punya duit, mesti miskin. Macam mana orang miskin? Siapa nak bantu orang kalau kita miskin? Yang diperhatikan adalah bukan hanya fokus kepada duit, tapi dari mana kita dapat dan kepada apa kita guna. Kata baginda Rasulullah SAW berkenaan dengan harta. Katanya, harta mana yang kamu suka? Harta kamu atau harta ahli waris? Kata ya Rasulullah, kita suka kita punya harta sendiri. Untuk apa kita suka dengan harta kita punya ahli waris? Kata Nabi, harta kamu yang kamu kedepankan, harta ahli waris yang kamu simpan. Once kita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, otomatis kita punya simpanan semua akan berpindah kepada ahli waris. Apa yang kita dapat? Yang kita kedepankan, yang kita sedekahkan, yang kita gunakan untuk hal kebaikan, itulah yang menjadi kita punya harta. Wa amwalun iktaraftumuha, dan harta-harta yang kamu usahakan untuk kamu dapat. Kerja itu jihad. Cari rezeki itu perintah daripada Tuhan.
Kenapa kita cari rezeki? Untuk makan. Semut tak kerja dapat makan. Cari rezeki Allah suruh. Kenapa kita bekerja? Supaya kita menjadi orang tidak malas. Kenapa kita bekerja? Kerja itu ibadah. Jadi pekerjaan untuk mencari rezeki, mahu jual beli, mahu bisnis, mahu apapun juga, adalah karena perintah dari Allah Subhanahu wa taala, fa idza qudiyatus salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Kalau kamu sudah selesai sholat Jumat, pergi bertebaran di atas muka bumi, kerja, cari rezeki. Allah suruh dalam Quranul Karim. Supaya kita dalam bekerja bukan hanya ikut job scope, wa illa transaksi agreement yang kita buat, ibadah. Seorang lelaki gagah lalu di hadapan para sahabat sementara Rasulullah sedang duduk. Kata sahabat, ya Rasulullah, ini lelaki kalau digunakan kekuatannya untuk jihad itu adalah lebih baik bagi lelaki ini. Kata Nabi, ini lelaki kalau keluar daripada rumahnya untuk mencari rezeki untuk dirinya, dia fisabilillah. Kalau dia bekerja mencari rezeki untuk memenuhi nafkah orang tuanya, dia fisabilillah. Kalau dia mencari rezeki untuk memenuhi nafkah hak keluarga, istri dan anaknya, dia fisabilillah. Kalau dia mencari rezeki untuk nak bangga-bangga, nak tunjuk pada orang, dia fisabilillah syaitan. Sama-sama pergi pejabat, sama-sama cari duit, bedanya nawa itu. Untuk apa dia bekerja? Nak tunjuk, tukar-tukar kereta wa illa dia tunjuk aku cari rezeki Allah suruh. Jadi jutawan, tapi betul dalam mendapat, betul dalam mengguna. Harta dibuktikan kecintaan kita kepada Allah dan Rasulnya dalam pekerja, dalam harta, dari mana kita dapat, kepada apa kita guna. Ini yang kelima. Kita masih ada 3 ini, kita perlu 3 jam lagi untuk kita selesaikan semuanya. Wa amwalun taraftumuha wa masakinu tardawnaha, yang ke-6. Wa masakinu tardawnaha, dan rumah yang kamu suka, rumah yang kamu selesa. Mana yang kita dahulukan? Semua kita punya rumah. Tapi bukti kalau kita itu cinta kepada Nabi lebih daripada kita punya rumah adalah dengan kita membentuk dalam rumah apa yang disuruh oleh Nabi kita adakan dalam rumah. Dalam rumah mesti ada Quran. Dalam rumah mesti ada surau. Tak mesti bangunan. Sejadah diletakkan di tempat khusus kita salat di situ, yang akan menjadi saksi nanti di hari kiamat tempat kita bersujud dalam kita punya rumah. Rumah mesti ada bersama dengan keluarga. Berzikir, mengkaji ilmu, membaca Quranul Karim. Bukankah diperintahkan dalam Al-Quranul Karim untuk kita memberikan hak rumah itu, untuk tidak dipandang rumah sekedar bangunan saja, untuk tidak memandang rumah kecil atau besarnya, tidak melihat keselesaan rumah itu luas ruang tamunya atau halamannya atau sempit. Yang hakikat pada rumah apa yang ada atau apa yang diisi di dalam rumah. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim tentang rumah Nabi Muhammad SAW. Wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikmah. Hai istri Nabi, baca di rumah kamu ayat-ayat Allah dan hikmah sunnah Rasulullah, sirah Rasulullah, sabda Rasulullah. Rumahnya Nabi saja yang di situ wahyu turun, istri Nabi diperintahkan untuk mengisi rumah itu dengan Quran yang turun kepada suami mereka, dan sunnah yang Nabi itu adalah suami kepada mereka. Mereka pun diperintahkan untuk mengingati dua itu. Sementara hari-hari wahyu turun di situ. Kalau itu rumahnya Nabi, rumah istri Nabi, rumah kita macam mana? Netflix, belum lagi YouTube, belum lagi yang lain-lain. Ambil dalam YouTube itu yang baik-baik. Kawal, kontrol. Kita di rumah, kita Prime Minister, kita the President, kita YDP. Kita nak ubah color, tirai ke, kursi letak di mana ke, kita punya rumah. Tak ada siapa boleh kawal, tak siapa boleh kontrol. Sama juga program dekat televisi. Jadikan bukti kita cinta kepada Nabi. Di dalam rumah kita itu ada Quran.
ada zikir, ada majlis, ada silaturahim, masuk rumah dengan adab, dengan salam, keluar rumah dengan adab, barulah rumah itu berkat, dan rumah ini adalah rumah orang yang cinta kepada Nabi lebih daripada segala-galanya. Yang terakhir adalah wa tijaratun takhshawna kasadaha, dan perniagaan yang kamu risau untuk kamu rugi, yakni orang yang cinta kepada Nabi dibuktikan pada bisnisnya. Orang yang cinta kepada Nabi dibuktikan pada perniagaannya, jujur, tidak tipu pada orang, tidak khianah dalam jual beli. Al-tajir, al-amin, as-saduq ma'asyuhada yaumal qiyamah. Orang yang berniaga jual beli, jujur, amanah dan jujur dan amanah, maka ia akan dihimpunkan dengan para syuhada nanti di hari kiamat. Dari mana kita tajir, orang berniaga? Bukankah orang berniaga mau cari duit? Ya, tapi jujur, tapi dia amanah. Silahkan jadi banyak orang menjadi bisnismen yang berjaya. Ambil jurusan dekat university bahagian bagian perdagangan. Silahkan jadi bisnismen yang berjaya, tapi jujur dan amanah. Barulah dapat dibuktikan kecintaan kepada Nabi melalui jual belinya, baik itu jual beli minyak wangi atau jual beli saham, atau itu jual beli beras atau jual beli emas. Tak ada beza bagi dia, karena dasarnya adalah jujur dan amanah. Kejujuran dan amanah dalam berbisnis akan mengangkat derajat orang berniaga. Banyak duit tapi di akhirat bersama dengan syuhada. Dia jujur, banyak hartanya, di akhirat bersama dengan syuhada. Bukan karena hartanya, tapi karena jujur ketika berniaga. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, 8 ini menjadi cabaran kepada kita dalam mengungkapkan rasa cinta kepada Nabi Muhammad SAW dengan kita membimbing diri kita terhadap kita punya orang tua, berbakti di masa hidup, berbakti setelah wafat. Berbakti dengan hidup dengan berbuat ihsan, setelah wafat kita doakan dan menziarahi. Dapat terjemahkan cinta kepada Nabi Muhammad dengan mendidik anak-anak dengan betul. Cinta kepada Nabi Muhammad menjaga hak persahabatan dan persaudaraan. Cinta kepada Nabi Muhammad lebih menjaga hubungan suami istri. Cinta kepada Nabi Muhammad diterjemahkan melalui harta yang kita dapat, memastikan dari mana dan untuk apa. Cinta kepada Nabi Muhammad mesti diterjemahkan dengan berniaga dengan jujur dan amanah. Cinta kepada Nabi Muhammad dengan menjaga rumah diisi dengan kebaikan, zikir, Quran, selawat dan seterusnya. Jadikan bulan Rabiul Awal ini bulan untuk kita memperbaharui komitmen kita dengan kecintaan kepada Nabi Muhammad SAW. Dengan 8 perkara ini kita kaitkan dengan bimbingan tunjuk ajar Nabi Muhammad SAW. Kita berdoa moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan hati kita lebih cinta kepada Nabi Muhammad SAW lebih daripada segala-galanya, untuk kita dapat meraih kesempurnaan iman seperti mana disabdakan oleh Rasulullah SAW, dan juga untuk terselamat daripada ancaman Allah jika mendahulukan selain daripada Allah dan juga Rasulnya. Dan moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala anugerahkan kepada kita indahnya ikut kepada Nabi, indahnya cinta kepada Nabi, dan dianugerahkan oleh Allah kebersamaan dengan Nabi Muhammad SAW. Birahmatika arhamar rahimin. Semoga semua yang hadir diberikan barakah oleh Allah Subhanahu Wa Taala, barakah umur, barakah keluarga, barakah rezeki arhamar rahimin. Pihak masjid juga diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kesehatan dan afiat, diberi ganjaran yang lebih karena menjaga rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Allahumma inna nas'aluka minal khairi kulli ajili wa ajilih, ma'alimna minhu ma lam na'lam, wa na'udzubika minasy syarri kulli ajili wa ajilih, ma'alimna minhu ma lam na'lam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Sebelum bersurai, sebelum kita balik ke rumah, jika sempat kalau masih ada wudu, salat 2 rakaat salatul isyraq untuk mendapatkan fadilah, kemuliaan, mendapat pahala haji dan umrah. Katanya orang yang salat subuh berjamaah kemudian duduk berzikir, majlis ini pun majlis zikir walaupun majlis ilmu sampai terbit matahari, dan salat 2 rakaat salat isyraq, ia akan kembali ke rumahnya dengan membawa pahala haji dan umrah sempurna, sempurna dan sempurna. InsyaAllah kita dapat pahala itu dengan melakukan salatul isyraq. Barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.